Siemanko. Biorę mojego brata Pawła i razem ruszamy w pełną przygód podróż, której pierwszym przystankiem są Indie, a dokładniej tętniący życiem Mumbai. To miasto kontrastów, gdzie nowoczesne wieżowce stoją obok historycznych zabytków, a codzienność pulsuje energią 20 milionów mieszkańców. Dziś zanurzymy się w klimatyczne uliczki, spróbujemy lokalnych specjałów i odkryjemy, co sprawia, że Mumbai jest sercem Indii. Gotowi na początek naszej przygody? Zaczynamy! Siemanko! Kolejny etap podróży, ale to będzie trochę inna podróż. Jest tu bardzo wielu nowych widzów, którzy nie wiedzą o pewnej rzeczy. Siemano! Że nas jest dwóch. Zaczynamy właśnie wspólną podróż. Pierwszy przystanek Mumbai, później Peru, następnie Kolumbia. Zapowiada się około... Ciekawa podróż. No tak myślę, że około 12 bardzo ciekawych odcinków. Powiem wam tylko tyle. Przygotowaliśmy bardzo... Nie, dobra, jeszcze inaczej. Ja przygotowałem, a Paweł się na to musi pisać. Ja nawet nie wiem, co my robimy. Na slumsach w Indiach, na Arabii byłem już 2 razy, także tam się czuję u siebie. Wzięliśmy jedyny hotel, który tam był i to tak ocena 5.0, a czystość poniżej 4, także będzie wesoło. Powiem wam tak, ja do Indii podchodzę już zupełnie inaczej, ze względu na to, że ja zrozumiałem Indię. Przynajmniej tak mi się wydaje, że ja zrozumiałem. Ja nie rozumiem. Paweł jeszcze nie rozumie, bo jeszcze nie był. Paweł dalej ma ten obraz takich Hindusów, którzy są po prostu na przykład z Anglii albo coś, no to w Anglii też ich nie lubiłem. No po prostu syfili, brudzili i nic dobrego nie było. Jak się już pojechało tam, ja przynajmniej zupełnie inaczej lubię hinduskie jedzenie. Zabiorę Pawła do dobrej restauracji w Mumbaiu na pyszne butter chicken. Będzie dobrze. Jeden zobaczymy slumsy, później zobaczymy coś innego. Jeszcze coś też jakąś ładniejszą dzielnicą pokażę, by wiedział, bo Mumbai ogólnie jest fajnym miastem. Mi się na przykład podoba. I w sumie tam, jak się patrzy na te pokolonialne dzielnice, to są bardzo fajne, bardzo ładne. To będzie naprawdę udana podróż. Także śledźcie na bieżąco, wbijajcie na Instagrama Pawła, Paweł Muay Thai Fighter. Się przygody zaczęły. Za niecałą godzinę odlatuje nasz samolot, a nawet jesteśmy jeszcze nie odprawieni. Dobra, panowie powiedzieli, że spróbują nam pomóc, żeśmy zdążyli. Ci z obsługi, co tu są. No i chyba nam przepadł lot. Próbuje nam tu jeszcze chłopak pomóc, ale powiedzieli, że odprawa jest zamknięta. A to jest ta sama linia lotnicza. Tylko na pókę nam powiedzieli, że nas nie odprawią na 2 loty, co dziwne jest. I powiedzieli, że musimy się odprawić jeszcze raz z Bangkoku. Nie wiem. Fajnie się stąd zaczyna podróż. No to jak zwykle zamówiłeś bilety, że mieliśmy 30 minut na przesiadkę, co to było niemożliwe. Było możliwe, gdyby nas odprawili, normalnie. Ja nie wiem, pierwszy raz w życiu mi się zdarzyło, że lecę tą samą linią lotniczą, 2 loty, a na jednej powiedzieli, że mnie nie odprawią na drugi, bo muszę to zrobić w Bangkoku. No to za głupota totalna. I teraz idziemy rozmawiać do jakiegoś biura z menadżerem. No ale co on nam powie? Nic nam nie powie, a my musimy lecieć do Mumbaiu. Wiemy, zaraz się okaże, co jest grane. No i co? Nie przyznają się do winy. No i mówią, no, kupiliście osobne bilety. Mówię, tak, ale to jest ta sama linia lotnicza. W każdej normalnej linii lotniczej, jeśli kupujemy bilety stąd dotąd, to nas odprawiają na 2 loty i jeszcze pomagają, żebyśmy zdążyli dojść. A nie nam mówią, że to jest nasza wina, że my nie zdążyliśmy, że samolot był opóźniony, to też jest nasza wina i ich to nie interesuje. I straciliśmy bilety. Nie wiem, no trzeba kupować teraz nowe, nie wiem co robić w ogóle. Pieniądze w błoto. Nerwy nerwami. Ale tak widocznie musiało być. Nie ma co się denerwować. Bierzemy taksę i jedziemy na Khao San Road. Bangkok nas dawno 2 nie widział razem na wojażach. Tak jest. I po drodze, gdzie będziemy szukać nowych biletów. No to Paweł, Bangkok nocą. Piotrek, no Tak nic miało się być. nie dzieje przypadkiem. Tak miało być. Najwyżej się nie wyśpimy dzisiaj. Ja bym miał spać na lotnisku w Mumbaiu, a spać w Bangkoku, albo nie spać w Bangkoku. Wolę nie spać w Bangkoku. No. Nie no, spać nie musimy, będziemy spać już na samolocie. Powiem wam tak,
Koniec końców, co by się nie działo. Utknąć w takim Bangkoku wcale nie jest źle. No, tu można utknąć. To na pewno jest dużo lepiej niż utknąć gdzieś w jakimś, na jakimś lotnisku. Nie, Mumbai też jest spoko. Ale będzie to robić. Dobra, idziemy szybko wziąć jakiś pokój. Jesteśmy na bocznej ulicy od Khao San, bo na samym Khao San to się nie da spać, bo jest za głośno, także od razu wam odradzam zawsze. Ale to na tej drugiej już jest dużo lepiej. Jest tu taki hotel Sleep Within. Raz już nim spałem. Grzesiu, chyba pamiętasz, ty też? No, taki pokój mamy. Pani mówi, że duże łóżko, ale ona chyba nie wie, co to duże łóżko. Trzeba było zapłacić 2000 zł za nowe bilety na jutro rano. I ruszamy! Dobra, trzeba iść do mojego ulubionego baru na Khao San. Ledwo na nogach stoi. Pokazuję Pawłowi zakamarki Khao San Road, w których imprezowaliśmy z Alą, jak się poznaliśmy, i których nie było widać z głównej ulicy, bo wtedy one były otwarte, bo tam gdzie główna ulica, to wszystko policja zamykała. Naprawdę było fajnie. Jest trzecia, trzeba iść spać, bo za 5 godzin trzeba iść na lotnisko. Yo. Zbieramy się właśnie na lotnisko. Mamy o 11:15 kolejny lot. No i czas zjeść, jest 8:10 dokładnie. To razem zdążymy. Ale nas wczoraj załatwili bardzo nieelegancko. Także dzisiaj będę musiał napisać do Trip.com i się z nimi po prostu kłócić, dlaczego nam sprzedaje taki bilet. Dobra, trzeba znaleźć taksówkę. Pamiętajcie, że jak zamawiacie taksówkę, to trzeba zawsze mówić, że ma być włączony taximeter. To wtedy te taksówki są bardzo tanie. Ale przeważnie robią skamy i nie włączają i później wam naliczają kosmiczną kwotę. Dobra, jesteśmy już na lotnisku. Trzeba się odprawić. Mam nadzieję, że teraz pójdzie już wszystko bez problemów. Trzeba się obowiązkowo coś zjeść, bo jesteśmy bardzo głodni. Najgorsze jest to, że praktycznie pół dnia w Indiach straciliśmy, bo mieliśmy być tam już w nocy o 3:00. Mieliśmy się przespać na lotnisku. No i od rana zacząć zwiedzać, a lądujemy dopiero 14:30. Pewnie zanim wyjdziemy z lotniska, zanim dojedziemy, będzie około 15:30, 16:00. Także nam tylko 3 godziny zostanie pewnie, albo 2,5 dnia. I będzie trzeba zwiedzać slumsy już po zmroku. Dobra, tym razem wszystko bez przeszkód. Idziemy już na odprawę. Śniadanko jakieś i lecimy. 5 godzin lotu do Mumbai. Wreszcie zobaczysz normalny świat. Normalny. Jak to dla Ciebie normalny świat? Nie, w Londynie mieszkałeś, to miałeś to samo. Ty mieszkałeś na takiej dzielnicy, dlatego dla Ciebie to jest normalne. Dla mnie to było takie normalnie. Ja mieszkałem na Hounslow. Hounslow było teraz koło Soho. Tam byście się normalnie, bo byście do Indii przenieśli. Identycznie.
Dobra, 5 godzin lotu, zjedliśmy sobie sen wojownika, trzeba się przespać. Welcome to India, my brother. Hello my brother, how are you my brother? Namaste, my brother. Żebyście wiedzieli, najważniejszą sprawę. Mumbai, też stara nazwa Bombaj, którą zmienił w 1995 roku. Wiele osób cały czas mówi Bombaj, bo nie uznali tej zmiany. Także i mówi się i tak, i tak. Co musicie wiedzieć na samym początku w Indiach? Przede wszystkim, że Indie to kraj, gdzie jest największa populacja ludzi na świecie. Mumbai to największe miasto Indii i centrum finansowe kraju. Jest domem dla ponad 20 milionów mieszkańców, co czyni go jednym z najbardziej zaludnionych miast na świecie. Mumbai to także stolica indyjskiego przemysłu filmowego Bollywood, przyciągająca artystów i turystów z całego świata. Miasto tętni życiem przez całą dobę, oferując unikalną mieszankę kultury, biznesu i niezwykłej energii. Od razu po przylocie Costa Cafe. Uwielbiamy po prostu. No takiego. Bierzemy Ubera. Pamiętajcie, że tutaj normalnie są Ubery, także najlepiej brać, a jeśli nie, to bierzecie prepared taxi, które się płaci już w środku. No bo kierowca pewnie was trochę oszuka, jakby tego nie zrobicie. Jaki jest przelicznik w Indiach? 20 indyjskich rupees. Oczywiście na każdym pieniążku Gandhi. Człowiek legenda. Bardzo ciekawe, bardzo warto poczytać o nim. Co chciał zrobić w kraju, dlaczego ci Hindusi tacy są, jacy są i dlaczego zginął. Zabił go ktoś przez to, że dopuścił do rozłamu Indii na Indię i Pakistan wschodni i zachodni. Kogoś to bardzo bolało po prostu i go zabił. Ale niesamowity człowiek. No i 20 takich rupies to jest taka złotówka u nas. Mahatma Gandhi, nazywany ojcem narodu w Indiach, był liderem ruchu niepodległościowego przeciwko brytyjskim rządom. Jego filozofia ahimsy, czyli niestosowania przemocy, stała się podstawą pokojowych protestów, takich jak słynny Marsz Solny. Gandhi inspirował miliony ludzi swoją prostotą, odrzuceniem materializmu i wiarą w siłę prawdy. Zginął w wyniku zamachu. Został zastrzelony 30 stycznia 1948 roku w New Delhi przez Nathuram Godse, radykalnego hinduskiego nacjonalistę, który sprzeciwiał się polityce Gandhiego, szczególnie wobec muzułmanów i podziału Indii. Gandhi został zamordowany w wieku 78 lat, gdy szedł na wieczorne spotkanie modlitewne. Jego śmierć była ogromnym wstrząsem dla Indii i całego świata. Powiem wam, że tak się cieszę, że znowu jestem w Indiach. Ja tak lubię Indię. Ja tak średnio, nie? Jakby jestem anty na razie. Na razie. Bardzo. Mamo, ja ci mówię, Indie trzeba zrozumieć. Jak się je zrozumie, to już jest wtedy super. Ja naprawdę tutaj przyjeżdżam z uśmiechem na ustach. I ja sobie o tym wszystkim pomyślę, że znowu się tu pójdzie, tu połazi. Ci ludzie zagadują. Ci ludzie próbują być nam... Znaczy, oni robią wszystko, żeby być miłym. Zawsze się znajdzie jakiś oszust i tak dalej, no ale umówmy się, no to jest tyle ludzi, że to jest normalne. Ale większość ludzi jest naprawdę tak pomocna, że super to jest. No. Fajny czas. I wieczorem oczywiście obowiązkowo butter chicken. Jesteś Paweł. Dobra, jak ja tu umrę, to będzie twoja wina. Ja mówię całemu nic, że nie umrzesz, także się nie martw. Pa, mamy pitbulla przed wejściem. Hello, sir. Jedyny hotel na całym tym. Hello, namaste. Hotel w podziemiach. Ej, dobra, weszliśmy do hotelu. Hello. Namaste. Okazało się, że to był jakiś hotel taki, co sobie ludzie przychodzą pobzykać. O, patrzcie, co się dzieje. India, moi kochani, India. Mocno tu jest.
Wow, mocno to wygląda. No i pomyślcie to, wchodzimy do pokoju, znaczy nie do pokoju, do hotelu. I akurat jakiś chłopak sobie z dziewczyną przyszli. I gość tak patrzy na nas, ty, no chyba wam się coś chyba nie pasuje. Chcecie 2 pokoje? No mówimy, nie no, że 1. On taki za nie jest trochę taki, wiecie, rozbity jak 1. Po co my tu przyszliśmy w ogóle? A mówię, a skąd macie ten hotel? Byliście w Indiach, mówicie po indusku? Ja mówię, no byłem już parę razy, tutaj też już byłem parę razy, luzik. On mówi, no nie no, coś jest nie tak, a skąd ty macie ten hotel w ogóle? I już, o, a tu jest to, a tu jest nasz, gdzie musimy przyjechać. No ja mówię, no co skąd? Z internetu. No to mówi, to pokaż. Pokazuje, mówi, popie, to nie ten hotel. Dobra, taki mamy pokój. A, bo okna nie ma. Thank you. To jest normalnie, elegancko. W wiatrze się myjesz elegancko. Żartowałem, jest prysznic. Moi kochani, krótki przerywnik z naszej podróży po slumsach w Indiach, w Mumbaiu. Żeby powiedzieć wam, że Blendigo robi świetną promocję z okazji Black Friday. Możecie kupić w rekordowo niskiej cenie ten blender Blendigo 3 za 179 zł. Jak wiecie, mam go wszędzie, w każdej podróży. Używam go już od bardzo dawna. Jestem bardzo zadowolony. Dodatkowo Blendigo wydali fajne zakrętki. Możecie zobaczyć, możecie sobie używać normalnie do picia. Wymieniacie to po zrobieniu shake'a. Ja w ogóle zaraz przygotuję pysznego shake'a owocowego i możecie używać jako butelki. Piękna sprawa. Dobra, ja się zabieram za robotę mojego shake'a. Zyskaj więcej z Blendigo 3. Kup teraz w rekordowo niskiej cenie podczas Black Friday i weź udział w konkursie, w którym możesz wygrać jeden z 3 najnowszych iPhone'ów 16. Dobra, ja już przygotowałem sobie owoce. Banan, marakuja, kaktus i mango. Musicie o tym wiedzieć, że mango właśnie z Indii jest najlepsze na świecie. Uwielbiam. Lodu nie będę dodawał, musicie mi wybaczyć, ale lodu w Indiach to się boję. Nie chciałbym później spędzić kolejnych 2 dni, wiecie gdzie. Shake już gotowy. Elegancko. Trzeba sobie zmienić nakrętkę, żeby się wygodnie piło. Pamiętajcie o tej promocji, bo naprawdę cena na Black Friday zawsze najlepsza. Teraz jest rekordowo niska, także w tak dobrej cenie pewnie już nie kupicie, także bardzo warto skorzystać. Pycha. Polecam serdecznie. Blendigo 3. Niezła ciężarowa. Dzielnie mam elegancko, to nie Paweł? Nie, to zajebione. Paweł przeżywa właśnie swój szok kulturowy. Zobaczy, co się dzieje w Indiach. Chcesz się coś napić, Paweł? Nie. Zjeść? Nie. Proszę. Nie jestem głodny, nie chcę mi się pić. Tak sobie nie? Ej, Paweł. Bierzemy tak sobie. Damy. O, ładnie. Paweł mówi, że ogólnie jest elegancko. Podoba mu się. O, trąbienia dawno nie słyszałem. Śmieci dawno nie czułem. Nie no, ogólnie Paweł jesteś w najmocniejszej dzielnicy. Wieczorem będzie już lepiej, spokojnie. No, mam nadzieję, że to jest najmocniejsze. Stwierdziłem, że muszę Pawłowi pokazać coś naprawdę mocnego, bo powiedział, że on nigdy nie przyjedzie do Indii. Stwierdziłem, że jak już jedzie ten jeden raz, to musi zobaczyć prawdę. No, przyznaję, że mnie wkopałeś w to, mogliśmy tu nie jechać w ogóle. Zobaczę jeden kraj więcej. Czterek mówi, no pojedziemy do Peru, będzie fajnie, nie? To żeśmy to jesteśmy w Peru, no. Indyjskim. Będziemy, spokojnie. Od dżungli też jesteśmy, ale miejskiej. To jest taka dżungla, że Amazonia przy tym to będzie nic. No. Totalnie. Nie. Ogólnie myślałem, że teraz będzie zimnie. Jak kiedyś tutaj byłem
też w październiku albo w listopadzie to było dużo zimnie, a teraz 33 stopnie. Także dość ciepło, to w dzień będzie no przyjemnie. Ale teraz już po południu jest ok. Aż elegancko wygląda wszędzie. Rybki sprzedawane były. Tak, Paweł, elegancko to? Elegancko, no. Dobra, pierwsza misja jaką mamy to pochodzić, pokazać mu jak tu jest. Teraz tutaj ludzie z pracy powyłazili. To się życie zaczęło takie mocne. Fajnie. Lubię tu być. Teraz sobie pochodzimy. Odwiedzamy. Kolejne studia tatuażu. Ciekawe, ciekawe. Fajnie to musi być. Wszędzie tu robią tatuaże. Ty, my trafiliśmy do jakiegoś tego. Wszędzie klaksony tylko słychać. O. Gdzie Paweł się zgubił? Chodź tam! Tam pójdziemy. Tu musisz iść po prostu, nie zwracaj uwagi, musisz iść. Bo tak to nie przejdziesz nigdy. O, soczki. Ej, jak będą robili gdzieś z tego, z trzciny cukrowej, to się napijemy. Były? No. No, a, tutaj też no, dawaj się napijemy z trzciny cukrowej. Namaste, my friend. Tu. Nie mamy żadne. A, no. Dobra, uratowała Pawła na razie to, że musi iść po pieniądze. A już chciał jeść street food, tak Paweł? Wiem smaki, no. Zobaczyłem te pyszności, mówię muszę. Mówi, że tutaj najlepszy będzie na pewno. Prawdziwe. Chcemy trochę pochodzić tutaj jeszcze bocznymi. I gdzieś musimy i zaraz się napić pysznego soku, który pierwszy raz właśnie piłem w Indiach z trzciny cukrowej i z limonki. Tutaj była zdecydowanie najlepsza, oczywiście trzeba powiedzieć, że bez lodu, bo później byśmy z kibla nie zeszli. To jak pierwsze wrażenia, bo to na pewno wszystkich interesuje. Mocno. Dostałeś od razu mocne uderzenie. Z liścia w ryj, nie? Pierwsze spotkanie z Indiami od razu tutaj. No. Jutro mam nadzieję, że uda nam się gdzieś tutaj zagrać z chłopakami w krykieta. W Stanach ludzie tutaj kochają po prostu. Także może się to uda. Chciałbyś samo sobie taką zjeść? Nie. Paweł, musisz próbować street foodu. Podróżowanie polega na próbowaniu smaków. Jadą już KFC dzisiaj. Zaczyna się ściemniać trochę. Myślę, że za jakieś 20 minut będzie ciemno i zacznie wszystko inaczej też wyglądać. Slumsy nocą będą. Oczywiście już dzieciaki się do nas przykleiły. Ciekawe są, co tutaj robimy. No, ja też jestem ciekawy, co my tu robimy. Tam. Nie jest tak źle, Paweł, jak sobie wyobrażałeś, co? Nie, ja sobie tego nie wyobrażałem. Paweł nie miał czasu sobie tego wyobrazić, bo postawiłem go przed faktem dokonanym, że kupiłem bilety i jedziemy. Wiecie, ale... Mieliśmy być na łonie natury. Jest, Paweł, dżungla, nie sprecyzowałem dokładnie, jaka to będzie dżungla. Dzieciaki nas zaczepiają cały czas. A nie ma się co dziwić. Nie widzieliśmy jeszcze żadnego obcokrajowca tutaj dzisiaj. Widziałeś jakiegoś? No ja też nie, właśnie. O, w takim miejscu ty jesteś egzotyczny. No, najbardziej. Dobrze się rzucasz w oczy. Już specjalnie założyliśmy długie spodnie, żeby się trochę nie wyróżniać, ale nie pomaga. Musiałbym jeszcze brodę zgolić, samego wąsa zostawić. Ty, możemy to zrobić. Nie. Paweł, dla kontentu. Dawaj, będzie śmiesznie.
Będziemy teraz szukać bardziej takich miejsc, które są troszkę schowane. Ale trzeba przejść tam główną ulicą właśnie. Pomyśl sobie, Paweł, to jak przyjechałem do Bangladeszu pierwszy raz, do Dhaka, byłem wieczorem i w Dhaka jest 10 razy gorzej niż tutaj. Tu jest super. Tutaj się można czuć bezpiecznie, tam się nie czułem bezpiecznie. Wiecie, ja tam przyjechałem z Indii, tutaj wszystkie tuk-tuki normalnie i tak dalej, a tam każdy tuk-tuk okratowany normalnie, żeby ktoś wam tam nie wszedł przypadkiem. Nie było wesoło. Dobra, podłączyłem teraz mikrofon. Jakby wcześniej było słabiej słychać, to sorry. Wybaczcie, ale zapomniałem całkowicie o tym, że je mam przy sobie. Myślałem, że jej nie wziąłem. Hi, how are you? Dobra, czy chodzenie w takim miejscu... O, by go dupnął. Jeju, tak dawno już tych klaksonów nie słyszałem, że aż się odzwyczaiłem trochę. I teraz co ktoś trąbi, to tak myślę, że coś się dzieje, a to oni sobie trąbią, żeby trąbić. Stwierdziliśmy, że pochodzimy sobie jeszcze wieczorem z Pawłem tu pod Arabii, żeby zobaczyć, jak wygląda. No bo nie, chyba mu się podoba. Pomyślcie sobie to, nad Arabii slums mieszka 1 milion ludzi. 1 milion to jest tak szacowane, bo moim zdaniem oni tak naprawdę nawet nie wiedzą, bo Mumbai jest miejscem, gdzie każdego dnia tysiące ludzi po prostu tutaj szukając pracy i tak dalej. O, ściana cukrowa. Patrz, za połowę taniej niż tam. Pierwszy raz w Indiach piłem właśnie trzcinę cukrową z limonką. Przepyszna. And no salt, yeah? No salt. Salt, no. Okay. No. Przepyszne jest. Uwielbiam. Zastanawiam się teraz właśnie, ile osób wcześniej wzięło z tych szklanek co my i nie były w ogóle przepukane, albo były przepukane, ale tak minimalnie tylko. O, rybki sprzedają. Nie wiem, w którą stronę musimy iść. Trzeba sprawdzić. Tam jest ta kładka, to tam musimy iść. Co tu? Co kawałek sprzedają jakieś jedzonko. No. What's this? It's meat or no meat? No understand? Okay. A to z warzyw coś. Serio lubię to miejsce. Wiem, że dla niektórych może to być dziwne, ale ja serio lubię. Arabii slums, no co? W ogóle mamy hotel tak usytuowany, że każdy pociąg, który przejeżdża, to my go słyszymy u nas w pokoju. A to jest dziwne, bo ja nawet tam nie widziałem, że tam tory szły, a tu muszą być bardzo blisko, skoro każdy pociąg słychać. Może nad chatą tam jadą. No może tak. Ej, ale wiecie co, z tym pierwszym hotelem to faktycznie my wchodzimy normalnie do takiej piwnicy jakby. Ja mówię, co to za hotel, że go w ogóle nie było widać. I tylko takie pokoiki. I gościu tak zdziwiony, że my tam w ogóle idziemy. Ciekawe, co on sobie pomyślał, że przyszliśmy do tego hotelu i jesteśmy w dwójkę. No bo nie, wydaje mi się, że on od razu czaił, że jakiś błąd poszedł, ale nie wiedział, jak nam to powiedzieć. Żebyście wiedzieli też to, że normalnie na Arabii Slums jest dużo firm, dużo przedsiębiorstw, dużo ludzi po prostu normalnie pracuje i zarabia. I podobno niektórzy ludzie to w ogóle mają tak, że nawet tych slumsów nie puszczają, bo tam mają wszystko. Są szkoły, jest praca, szpitale. To po prostu co byście nie potrzebowali, to wszystko jest. Tak jakby miasto w mieście. I to wcale nie jest tak źle, pamiętajcie. To nie jest to, że na slumsach mieszkają zawsze jacyś źli ludzie, że coś wam się może stać. To jest kłamstwo. Mieszka dużo normalnych ludzi. A że ktoś jest biedny, nie znaczy, że jest zły. Mało daję spróbować chai tea. Dobra. No to jest pyszne. Słuchajcie, taka herbata z mlekiem, taka mocna. Daje kopa. Z jakimś innym mlekiem. Bardzo dobra. Dawno tego nie piłem, a kiedyś w Indiach codziennie. To tak dobrze smakuje. Właśnie przed chwilą mijaliśmy nie ten co jedzie, tylko wcześniej. Czekajcie, tam stoi, wam pokażę. Tam stoi autobus, którym się jedzie tutaj nocne trasy. I powiem wam tak, jeśli ktoś myśli, że w Indiach, przez to jak oceniać jak tu jest
jest słaby transport i się bardzo mi liczy. Tutaj autobusy były najlepsze na świecie, jakimi jeździłem. Najbardziej wygodne. Tam macie normalnie zrobioną swoją taką jakby kuszetkę, łóżko takie dwuosobowe, w którym normalnie się wykładacie jak na zwykłym łóżku, zamykacie się tam całkowicie i jedziecie. No idealne po prostu. Na całą noc jazdy przesypiacie. Ej, tutaj pokazuję na stację. Siom. Wziąłem na stację, właśnie musimy pojechać teraz w lepszą część miasta. Widzimy właśnie skład, która szła nad drogą, która była domem dla wielu osób tam. O, tutaj następny ktoś śpi. No, że tam było tak ciemno, że trzeba było uważać, żeby przez przypadek kogoś nie... No, to jakaś pani. Żeby kogoś nie nadepnąć. Dobra, teraz musimy kupić bilety i jedziemy na główną stację pociągową, która się, w sumie ostatnią stację, która jest pięknym pokolonialnym budynkiem. Dobra, kupiliśmy bilety na pociąg, jedziemy tam właśnie na tą główną stację. Cena to 40 rupees, 2 zetka. Platforma numer 2. To była 2? To nie jest lekkie tutaj chodzić, a zobaczymy, co się w pociągu będzie działo. Pamiętajcie, że jak tu zawsze przyjeżdżacie, bierzcie pierwszą klasę, ze względu na to, że do drugiej klasy się nie dopchacie. Tak samo macie też wagony dzielone na damskie, męskie, a dlatego, że w Indiach jest bardzo duży problem z gwałtami właśnie, obmacywaniem i tak dalej. Także po prostu dla dobra kobiet to musieli zrobić. Patrzcie jak jadą, aż ludzie wystają z pociągu, bo nie ma miejsca. Dobra, musimy znaleźć pierwszą klasę, tam sobie kupiliśmy, bo tam... O, patrzcie, co się dzieje. Pajek jest dopchany. Tu jest druga. Chodź, szukamy od razu, bo się nie wciśniemy później. Tutaj w tych pociągach to jest ogień. O, tu jest pierwsza, ale damskie, my musimy iść do męskiej. Tu jest damskie. A, no to może to już, no, czyli tam były damskie, tu męskie już. Pierwszy jest zawsze lepiej, bo trochę więcej miejsca, a zapłacicie złotówkę drożej. Jak będziecie chcieli przyjechać właśnie na Dar es Salaam, to pamiętajcie, że to jest stacja Sion. Patrzcie, to tu się dzieje na stacji. Tu to musi być tak dopchany pociąg każdy, że po prostu szok. Patrzcie, co tam się dzieje. Walka. Jak się przepychają. Many people. Too many, yes. Wow. Paweł, co byś powiedział ludziom, którzy decydują się jechać do Indii pierwszy raz? Nie jedźcie. Nie, no to źle. Nie, no nie. Nie, to na pewno nie jest miejsce dla na wakacje z rodziną. Nigdy w życiu. Na pewno nie. To jest miejsce dla podróżników, żeby zobaczyli tą, Co się dzieje na świecie. co się dzieje i zaczęli doceniać, co mają w życiu. Zdecydowanie. Jak ktoś mówi, że brzydko jest w Bangkoku, to jest Dubaj. To jest, no dokładnie. Przy tym, co jest tutaj. No. Cześć Paweł. Nie, jeszcze jedna.
Pierwsza przeprawa Pawła pociągiem w Indiach. Paweł, i tak nie było źle. W drugą stronę widziałeś, co się działo. To nas czeka na powrocie wszystko dopiero. Walka o miejsca, żeby w ogóle wsiąść. Nie, ale i tak dużo ciekawiej jest, jak się jeździ pociągami na dalekie dystanse, tymi nocnymi. No, to się wyprawia. Ale zdecydowanie warto, polecam, jak ktoś chce się przemieszczać z miasta do miasta. Niezła przygoda. No, jest to... Teraz dojechaliśmy na dworzec Wiktorii, który zbudowali tutaj oczywiście Brytyjczycy. No teraz w tych miejscach, gdzie teraz powiedziałem, to właśnie będzie dużo takich pokolonialnych budynków. I podczas tego, jak były tu zamachy terrorystyczne, to na tym dworcu zabili 50 osób. No i, moi drodzy, od razu widać robotę Anglików. Zobaczcie, jak to wygląda niesamowicie. Czekajcie, wyjdziemy jeszcze na drogę, żeby z dalsza to nagrać. Paweł miał przed chwilą robić tatuaż tutaj, bo panie wykonywały dziary, ale się rozmyślił. Chodź na drugą stronę ulicy, zobacz, jak to wygląda z daleka. No tak, po prostu idziesz. Idziesz, oni trąbią, a ty idziesz, Paweł. Nie daj się przejechać. Uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga. Hop. Uwaga. Wow. Sorry, sorry. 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 Nie ma lekko. To jest walka o przetrwanie. Żyjemy, Paweł. Dobra, patrz. Patrz z tej strony, jak to wygląda. Jest piękne po prostu. I tutaj macie teraz, moi kochani, drugą stronę Mumbaiu. Tego Mumbaiu, którzy kolonizowali Brytyjczycy. Portugalczycy też kolonizowali, ale to jest po kolonii brytyjskiej. 1888 rok. Data powstania tego pięknego dworca kolejowego. Jesteśmy na dzielnicy Ford. No, tu są korki po prostu tak kosmiczne teraz, że jak przyjeżdżacie do Indii w godzinach szczytu, nawet nie próbujcie jeździć taksówkami, bo nie ma nawet żadnego sensu. Albo bierzecie sobie po prostu pociąg, którym najszybciej wszędzie dojedziecie, no, albo stoicie w korkach. Przejazd na przykład takim busikiem kosztuje 10 rupees, czyli 50 groszy. Przejazd pociągiem 40 rupees, czyli 2 zł. Motorki, nie wiem, ale też jest taka możliwość, nie jechałem nigdy. Możecie też tu jechać tymi autobusami piętrowymi, które są też takie jak typowe jak w Anglii. Albo po prostu wybierać przechadzkę i zwiedzanie tak jak my. Wiadomo, że nie wszędzie da się to zrobić, bo Mumbai jest ogromny po prostu. Ale jak już jedziecie na dworzec tutaj właśnie Wiktorii. O, co tam smoli? O, jakiś krakus, no. No, jak przyjedziecie już na dworzec Wiktorii, to już fajnie w stronę Gate of India po prostu i z buta i zwiedzać. Musimy przejść na drugą stronę w ogóle. No i popatrzcie, nagle jaka zmiana. To, co wam pokazywaliśmy wcześniej, a teraz tutaj. To jest druga strona Mumbaiu. Zdecydowanie. Tutaj mogę siedzieć. Nie no, tutaj naprawdę, ja jak przyjeżdżałem za każdym razem do Mumbaiu, to mi się mieszkało tutaj właśnie na Ford albo na Kolabie, bo są najlepsze dzielnice Mumbaiu, te, które są naprawdę bardzo pięknymi dzielnicami. Te budynki. Klasa. Ładne sklepy, ładne restauracje, ładne samochody wszędzie. W ogóle byś się przeniósł w ogóle do innego państwa. Totalnie. A tylko jedziesz dzielnicę obok. A nie tak dzielnica, pół godziny pociągiem. Ale dalej z jednej strony na drugą Mumbaiu jedziecie i już jest zupełnie co innego. Chciałbyś? Popatrz, on do takich kulek. Hello! On to rękami robi? No jasne. To nie. What's the name of this? What? 30? Nie czaję go. Ale to macie fasolę, do tego dmuchany ryż
Albo do tych dają też. Ale do tego taki rosołek dawali. O, wszystko ręką oczywiście. Trochę tego. Orzeszki. Taki miksik robią cały. Warzywka. I sraczka gratis. No nie. Smacznego, Paweł. Nie. Nie zdecydował się, Paweł. A było blisko, bo już widziałem, że ślinka leciała. Co znaczy robić? Ja kameruję, a ty jesz, bo to są twoi fanowie, a nie moi. Pani, ale nie, to nie o to chodzi, Paweł. Ludzie chcą oglądać, jak ty coś robisz. Tak, ja mam straszkę nie są Tak. Paweł jest odważny i się zdecydował w końcu na street food. Paweł, dawaj. Jaki to ma smak w ogóle, określ? Nie wiem. Nie wiesz. Trzymajcie na mnie kciuki. Dawaj. Ty, chodź, dalej daję. Ty. Bo chyba chcę, żeby się źle skończyło. Dobra, to dawaj tego jednego zjem. Dobra, wiesz. Jak smakuje? Spoko, ale nie wiem co, ja nie wiem jak to czym smakuje, nie mam pojęcia. What's the name? No, what's the name? The name. On this. Pani puri, okej. Dobra, to jemy. A, to jest pycha. Gdzie to wywalić? Jadłem dużo gorsze. Paweł, jak to mówią, pierwsze koty za płoty. Zobaczymy rano. Zobaczymy dzisiaj w nocy. Jak się nie obudzisz z bólem brzucha, to znaczy, że jutro możesz próbować dalej. No, jutro będzie część druga, o ile się nie zastram dzisiaj. Nie, będzie dobrze. No i przyszliśmy teraz Gate of India. A, już się skończyło. A, myślałem. Akurat jest jakieś przedstawienie. Znaczy nie przedstawienie, tylko pokaz. Tam mnie historie opowiadają. Ale dobrze trafiliśmy. No a tutaj Taj Mahal Hotel. शिवाजी महाराजांना शह देण्यासाठी औरंगजेबाचा सेनापती शाहिस्ते खान पुण्यात आला. Brama do वीर Indii. शिवाजीने शाहिस्ते खानाची बोटे छाटली. आणि स्थापन केले मराठ्यांचे एक क्षत्रिय राज्य स्वराज्य. Dobra, teraz warto, żebyście się dowiedzieli coś o tym hotelu. W 2008 roku doszło tutaj do zamachów terrorystycznych. Oskarżyli oczywiście o to Pakistan. Dokładnie 26-29 listopada. 48 godzin podobno toczyły się walki. I było 10 zamachowców, a zginęło 175 osób w sumie. W różnych miejscach. Oczywiście był tutaj Taj Mahal, była ta restauracja Leopold, do której idziemy. Był dworzec Wiktorii, był komisariat policji. W porcie jeszcze, no różne po prostu miejsca. 193 osoby jeszcze były też ranne. I pomyślcie, że w tym hotelu jak wzięli zakładników, wzięli 7 zakładników, w tym właśnie jednego Polaka. No ale na szczęście akurat zakładnicy nie zginęli. Niezły przeskok, Paweł, co? Przeskok kulturowy. Czuję się jak w Londynie. Tak. Można powiedzieć, ludzie ci sami. Totalnie ci sami. Ludzie ci sami. Autobusy te same, budynki te same. Jeżdżą po lewej stronie. Nie no, tutaj architektura ta właśnie po kolonii brytyjskiej jest naprawdę piękna w tych dzielnicach. Dobra, idziemy do restauracji Leopold, znanej dokładnie z książki Shantaram. Jeśli ktoś z Was czytał, wie dokładnie o czym mówię, a jeśli ktoś z Was nie czytał, to proponuję najpierw przylecieć do Mumbaiu, zobaczyć jak to wygląda, a później przeczytać. Wtedy w książce będziecie mogli się przenieść dokładnie na ulicę Mumbaiu i przeżywać wszystko to, jak Wy byście byli głównym po prostu głównym bohaterem tej książki. No, niesamowita, naprawdę, bardzo warto przeczytać. Namawiam Pawła, żeby przeczytał, bo już teraz jak zobaczył Mumbai, to już spokojnie może oglądać, może czytać. Ja znajdę chwilę czasu. Na holiday jakiś. Wezmę Cię znowu gdzieś, następnym razem do Bangladeszu. No, Bangladesz albo gdzieś do Afryki, jakiś ciężki kierunek. Somalia, o. Somalia by była dobrym kierunkiem, Paweł. Na pierwszy kraj afrykański Somalia by była w idealna. Londynie jestem uprzedzony do nich. Ludzika, Paweł? Nie. Paweł będzie miał tyle atrakcji jak na pierwszy dzień podróży, że szok po prostu. Ale jutro z nim ustaliłem. Paweł otwiera swojego TikToka
i ustaliłem z nim, że będzie próbował street foodu. Paweł powiedział, że to jest idealnie jak w Londynie na handlu, co nie? Chciałem na chwilę wrócić do Londynu, a że jest za daleko, to przyjechałem do Indii. Mam to samo. Chciałeś i masz. Chodź tutaj. Idziemy. Leopold Cafe. Najbardziej znana chyba restauracja, która osiągnęła sukces. Donit. Osiągnęła sukces po książce Shantaram. Tak to wygląda. Leopold. No i zaczynamy. Butter chicken, garlic naan i Paweł w Indiach. Smaczne? Smaczne. No i petardo. Jedzonko pyszne. Trzeba się zjeść z powrotem. Tylko wam powiem od razu, że przez to, że to jest taka stara ta restauracja, bar, chociaż nam piwa nie sprzedali dzisiaj, mówię, że coś się zmieniły zasady. Jest od 1871 roku. Wtedy to otworzyli. No to ceny mają takie, że wykorzystują to, że są sławni, no. Bo zapłaciliśmy coś ponad 100 zł. Gdzie normalnie byśmy to zjedli pewnie za 30-40 max. No i siemanko. Zaczynamy kolejny dzień. Powiem wam, że no... Takie tam spod hotelu. Tak, ja tam pod hotelem. To jesteśmy u nas pod hotelem właśnie. No, ale spoko, bo i tak jesteśmy przy głównej ulicy. Zaraz dopiero będziemy wchodzić tam gdzieś bardziej w slumsy. Idziemy na śniadanie jakieś. Ogólnie no, czysto nie ma, no bo nie ma. Ale nie jest źle, ludzie bardzo mili. Chodź, jaka ciężarówka. W środku łóżko rozłożone. Się śpi. Co? Kubeczek czaju z rana z chłopakami. Myślę, że fotę robimy na slamach. Paweł, tutaj miała być nasza pierwsza lokalizacja, gdzie mieliśmy zamieszkać. A nie było miejsca. Nie było miejsca już niestety. Ale patrz, jakie tu są kable wszędzie, jak wiszą. No, po Tajlandii to mnie nie dziwiło. No. A i z chłopami napiliśmy się czaju i już sami swoi. Już mamy szacun na dziennik. Dokładnie tak. No i dajcie, na slumsach mieszkają super ludzie też. Mili. Wam to powtarzałem raz. To, że ktoś jest biedny, nie znaczy, że jest zły. To nie są slumsy w Brazylii, że cię mogą zaciupać od razu. Tak, tu idziecie, pijecie czaj z chłopakami, każdy uśmiechnięty, jeszcze zdjęcia chcą robić sobie. No jeszcze tym bardziej jak kamerujesz, a Tak. w Brazylii nie nakamerujesz. W Brazylii nie wyciągniesz telefonu, bo od razu cię ktoś może postrzelić. Placki robią z fasolą. Jajko tam z tyłu. Dobra, idziemy dalej. Paweł, chcesz? Nie na śniadanie. Jesteśmy właśnie... Idziemy na śniadanko gdzieś teraz. Tu, Paweł, mieliśmy trafić wczoraj. Bo tu jesteśmy za niedaleko naszego hotelu. Tu jesteśmy. Nie wiem, czy tam nie musimy iść. Wszędzie coś gdzieś robią. Tu ogólnie jest bardzo dużo biznesów. O, fajna. Bardzo dużo biznesów na slumsach. No, trzeba jechać pociągiem. No i witamy na Dharavi. Tu jest mocno, ale żebyście wiedzieli, Paweł, żebyś wiedział, nasz hotel jest tutaj. Tu, gdzie jest ten most, to jest nasz hotel. A, to spoko. Tutaj to widzieliśmy od nas, z tego tam z mostu. No. Paweł przeszedł właśnie pierwszą inicjację w Indiach, pierwszy raz go naciągnęło. Dlaczego? Milion jedzenia. Paweł, co było nie tak? Kurwa, menel leżał obrzygany dookoła głowy, kurwa, i na tym leżał, kurwa. Cofło mu się w nocy przez spanie pełne, przez sen. Co powinniście wiedzieć jeszcze o Dharavi Slums? Przede wszystkim to, że to są najbardziej takie rozwinięte slumsy po prostu, w których się dzieje wszystko po prostu. I są fabryki, i są szkoły, szpitale, prywatne szkoły też są. Bardzo dużo ludzi pracuje tutaj.
tak jak wam mówiłem, no po prostu te slumsy zasłynęły po dwóch rzeczach. Po pierwsze, Slumdog, milioner z ulicy, kręcili je tutaj. Drugie, książka Shantara. Główny bohater też mieszkał na slumsach. Po tych dwóch rzeczach te slumsy stały się bardzo sławne. Dużo ludzi zaczęło je odwiedzać, dużo osób się nimi zainteresowało. No i życie może minimalnie chociaż też się poprawiło. No i dobra, moi kochani, to będzie koniec tego odcinka. Dziękuję bardzo, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, że jeśli ktoś z was jeszcze nie obserwuje Pawła, To najwyższa pora. na Instagramie, to zapraszamy serdecznie. Paweł po amerykańsku. Paweł Muay Thai Fighter. Zapraszamy serdecznie. I pamiętajcie o tym, że zostawić subskrypcję, lajka i komentarz. Zapraszamy was na kolejny odcinek. Jeszcze jeden będzie dokładnie z Mumbaiu, a później lecimy do Peru. Pozdrawiam serdecznie. Na razie.